Gambar satu. Seempai dunia tu dipulah nadai sik ti baik. Seempai bisi keba semua mensia, keba semua ama teka, keba semua ai sungai, keba semua kayu daun, keba semua mata panah, keba semua utai ti bukai. Petang uga. Nadai sik ti baik. Alai iya alah uga enti bisi. Gambar dua. Buku tu disebut Alkitab. Enggau Alkitab tu alah bertutur enggau kitai. Dalam isi Alkitab tu madah ke kitai jalai Allah. Allah kasih ke mensia. Dalam buah surat tu madah ke chara penyalah mensia tau diapus. Gambar tiga. Melia Allah mulah keba semua bulan bintang, mulah semua keba mata panah, mulah semua keba kayu, enggau semua ama teka. Allah mulah mensia. Allah meri mensia kuasa enggau semua utai ti pulah Iya. Allah ka semua nya idup baik. Gambar empat. Orang laki ti bungai pulah Tuhan nama iya Adam. Orang indu ti bungai pulah Tuhan nama iya Awa. Nyamai ti pemansang Awa enggau Adam nugau di Kebun Eden. Mia alah nganu sida. Anang kita makai buah sekayu tu. Buah semua kayu ti bukai tau dimakai. Ti sekayu tu uga nadai tau dimakai. Enti kita melanggar pemadah tu, kita ka diukum. Tapi Iblis datai ngakal Adam sedua Awa. Sedua makai buah ti disayau Tuhan. Adam sedua Awa melanggar pemadah Allah. Sedua mulah penyalah. Dalam gambar B, kitai tau meda Adam sedua Awa diperari Tuhan ari Kebun Eden. Sedua mulah penyalah jadi diukum Allah. Tapi Allah agi kasih ke sedua. Allah berjanji enggau sedua, Iya ka nyuruh siku pengganti datai ngapus penyalah sedua. Gambar lima. Orang ti megai pemalu tu nama iya Kain. Kain tu anak Adam. Kain tu benci ke Abil. Sedua menyadi seapai seindai. Kain malu Abil. Abil mati. Nya penyalah. Adam sedua Hawa galak mulah penyalah. Keturun Adam sedua Hawa mulah penyalah semua. Kitai semua udah mulah penyalah. Bisi mayuh macham penyalah. Menchuri keda, ngambi keda, bekelai ringat keda, bepadu keda, besinah keda, bula ngampur keda, meraja begurau keda. Kanu Tuhan nyembah keba semua kumpang pentik. Belian betidu si penyalah. Gambar enam. Kenturun Adam jai ke jai. Allah ambu ngukum sida. Tapi bisi siku orang ti nurut Allah. Nama orang iya Noh. Allah nyuruh Noh mulah kapal. Noh nya nyuruh orang bukai tambai iya mulah kapal iya. Tapi sida enggai. Sida nadai pechaya ke Allah ka ngukum semua sida enggau ai. Gambar tujuh. Udah enuh sida semenyanak nama kalam kapal iya, pintu ditambit ulih Tuhan. Udah nya bisi ujai kaya mati abis semua utai laput. Udah nya mensia mayuh mati ka tambai enuh kalam kapal iya. Tapi nadai tau pintu ditutup ulih Tuhan. Mensia ti nugau kilah kapal nya mati lemas semua orang ulih sida nadai pechaya ke Tuhan. Nuh sida semenyanak nya gelik ati idup ulih sida turut Allah. Gambar lapan. Abraham siku ke enturun Nuh. Abraham turut Allah. Allah berjanji enggau Abraham sedua Sarah bini iya. Sedua ka beranak. Umur sedua sudah tuai amat. Baru sedua beranak anak laki. Nama iya Isak. Allah berjanji ari ke enturun Isak ka datai siku pengganti. Enti tau ngapus penyalah mensia. Semua penyalah kita enggau semua penyalah aku. Gambar sembilan. Allah nyuruh Musa naik punjung bukit. Dia Allah meri Musa perintah Iya. Allah nyuruh Musa madah enggau semua mensia perintah Iya. Allah ka semua orang nurut ke perintah Iya. Gambar 10. Keda perintah Allah ti beri enggau Musa digambar ditu. Gambar A. Anang nyembah keba kumpang pentik keba utai bukai. Gambar B. Bekereja enam ari ke tujuh ari ari minggu, kitai kalah nugau, kalah kumpul. Gambar C. Keba meniak kalah bebasa enggau keba apai indai diri. Gambar D. Ana munuh orang. Gambar E. Ana berjinah ana ka ke orang indu bukai lain ari bini diri. Gambar F. Anang menchuri ngambi, anang ka ining ke kebutai orang. Gambar 11. Melia enti siku orang bepenyalah, iya kalah munuh siku domba enggau nyengkelan penyalah diri. Kemaya tu kitai nadai perlu agi nyengkelan diri enggau ke ba darah babi manok. Ulih Allah nyuruh Tuhan Yesus Anak Iya datai ngesah kitai. Yesus mati entang kayu ti dipelintang, kayu salib. Darah Iya ti dengau enggau ngapus penyalah mensia. Udah mati Iya nya dikubur. Udah dikubur Iya pulai idup. Enti kitai tau badak diri orang penyalah, ngaku penyalah diri, minta Tuhan Yesus ngampun semua penyalah kita enggau darah diri Iya, mesti Iya ka ngampun semua penyalah kita. Gambar 12. Kita agi tekenang kisah Adam sedua Awa nadai? Melia Adam sedua Awa mulah penyalah. Udah sedua mulah penyalah, sedua diperari oleh Allah ari Kebun Eden. Alai iya Allah berjanji enggau sedua, Iya ka nyuruh pengganti datai ngapus penyalah mensia. Udah iya udah lambat mati, bisi siku pesuruh Allah. Nguai siku orang dara nama iya Maria. Pesuruh iya madah iya. Maria, nuan ka ngandung ulih kuasa Roh Suci. Ka beranak anak laki. Anak nya pengganti ti padah Allah melia. Nama anak iya Yesus. Yesus tu anti tau ngapus semua penyalah mensia. Udah iya Yusuf laki Maria mimpi. Iya mimpi pesuruh Allah datai nguai iya. Madahka Maria ka ngandung ulih kuasa Roh Suci. Ka beranak anak laki. Iya ya kalah telah nama Yesus. Iya enti tau ngapus semua penyalah mensia. Gambar 13. Kira semilan bulan udah pesuruh datai betutur enggau sedua, Maria lalu beranak. Beranak laki, iya beranak malam. Malik ke gambar B. Malam iya ga pesuruh Allah datai nguai keba semua orang ti nginang domba. Pesuruh iya betutur enggau sida. Malam tu udah adai pengganti ti janji Allah. Nama iya Yesus. Yesus tu anti tau ngapus semua penyalah kita. Udah nya, keba orang ti nginang domba datai nyembah Yesus. Gambar 14. Gambar A. Tu alai Yesus agi jepit. Alai iya umur 12 taun, iya tau madah ke Allah enggau keba kepala agama. Yesus tau bada semua utai ulih iya nya Allah. Gambar B. Tu Yesus alai iya udah tuai. Umur iya 30 taun. Iya nya tengan ngajar orang mayuh. Keda orang ka pechaya ke iya, keda enggai. Tapi Allah madah ke Yesus tu Anak Allah. Tuhan Allah ka kitai semua nurut ke Tuhan Yesus. Gambar 15. Kuasa Tuhan Yesus lebih ari kuasa keba antu, keba utai. Keba semanang belian, keba dukun keba nujum. Gambar A. Yesus tau menchelak ke mata orang ti buta. Gambar B. Yesus tau ngidup ke orang ti udah mati. Gambar C. Yesus tau berjalai di atau ai. Gambar 16. Yesus nadai kala mulah penyalah. Basa tipu kereja iya selalih baik enda. Yesus ngajar keba semua mensia jalai Allah. Ngayu ke sida ka nurut iya. Tuhan Yesus madah ke semua mensia udah mulah penyalah. Melia mayuh orang enggai ngaku diri berpenyalah. Sida ringat mati. Udah nya sida nangkap Tuhan Yesus. Udah ditangkap iya dipalu. Diludah diputi sida. Tuhan Yesus nadai ka melawan sida. Iya ngayu ke diri dipedih sida. Ulih iya ka nanggung ukum penyalah mensia. Gambar 17. Tuhan Yesus nadai dipedih ida sida uga. Tapi iya ya dibunuh, dipaku entang kayu ti dipelintang. Udah dipaku kayu ya ditanam. Dia Tuhan Yesus mati di antara dua iku orang ti jai. Tuhan Allah madah ke Yesus kalah mati ulih penyalah kitai. Alai Yesus mati iya nya nanggung ukum semua penyalah kitai. Anti kita ka ngaku penyalah diri, ka pechaya ke Tuhan Yesus, penyalah kita tau diampun. Kita ka pechaya ke Iya nadai rugi kita anti nadai pechaya ke Iya, kita diukum. Gambar 18. Udah Tuhan Yesus mati, Iya dikubur. Dikubur ulih keba murid Iya. Dikubur dalam lubai bukit batu. Udah nya pintu kubur ditingga enggau batu ti besai. Udah nya udah tiga hari, bisi keba orang indu, kaban Tuhan Yesus ngabas kubur Iya. Datai ke kubur iya, Yesus nadai dia agi. Bisi keba pesuruh Tuhan dia. Pesuruh iya betutur enggau sida. Yesus dah pulai idup, Iya ya nadai ditu agi mia Iya. Sampai ke maya tu Yesus idup. Iya ya nadai tau mati agi. Anti kitai betutur enggau Iya, Iya ya tau ninga tutur kitai. Gambar 19. Udah Tuhan Yesus pulai idup, mayuh orang meda Iya betutur enggau Iya. Tapi tumai siku murid Iya ti empai meda Tuhan Yesus ti pulai idup, betutur enggau kaban diri. Anti aku empai meda abi luka entang jari Iya, aku nadai pechaya Iya ya udah pulai idup. Udah ya Tuhan Yesus datai nguai Tumas, madah abi luka Iya enggau Tumas. Udah ya Tumai ketau Iya udah pulai idup. Ulih diri ti meda Iya. Tuhan Yesus ka kitai pechaya ke Iya. Agi kitai ndai galak meda Iya enggau mata diri. Gambar 20. Udah ya udah 40 hari belakai Tuhan Yesus pulai idup, Iya ya ngemai keba murid Iya ke sebuah bukit. Mia Iya enggau sida. Kemaya tu aku ka bekalih ke surga. Udah aku bekalih ke surga, kita kalah madah semua orang Yesus udah mati. Udah disalib, ka nanggung hukum penyalah sida semua. Orang ti ngaku penyalah diri, minta penyalah diri diapuh enggau darah aku, pesti diampun. Pagi lusa iya ka entang aku di surga. Udah ya sida meda Tuhan Yesus. terkatung ke surga. Udah iya terkatung ke surga. Bisi dua iku pesuruh Allah datai nguai keba murid iya. Miak sida, Pagi lusa Yesus ka bekalih kitu. Ka ngemai ke surga semua orang ti pechaya ke iya. Kita ka minta Tuhan Yesus ngapus penyalah kita nadai? Ayu ke kita tau datai ke surga. Dia akan mengampuni segala dosa kita. Dia akan mengampuni segala dosa kita. Oh, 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 mengampuni segala dosaku. Jika kita mengaku dosa kita, jika kita mengaku dosa kita, mengaku, mengaku, mengaku dosa kita, maka Ia setia dan adil, maka Ia setia dan adil, setia dan adil, setia dan adil, sehingga Ia akan mengampuni segala dosa kita. Dia akan mengampuni segala dosa kita. Oh, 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 oh. Apakah budimu dan segenap kekuatanmu? Kasihilah Tuhan Allahmu. Kasihilah Tuhan Allahmu. Kasihilah Tuhan Allahmu. Kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu dan segenap jiwamu dan segenap akal budimu dan segenap kekuatanmu. Kasihilah Tuhan Allahmu. Kasihilah Tuhan Allahmu. Kaban menyadi, kemaya tu kitai ka ninga ke nyanyi agama. Ka ninga pelulu agi ke Tuhan Yesus. Ka ninga tipa gaya pengidup orang Kristian. Gambar 21. Salib Tuhan Yesus nyuruh kitai tekenang Tuhan Yesus kasih ke kitai. Tuhan Yesus ti nisi penyalah ayu kediri dipedih disalib, ngulih ke iya nanggung ukum semua penyalah kitai. Udah iya mati, iya pulai idup. Kemaya tu iya ngesah orang te pechaya ke iya. Enti kitai ngaku semua penyalah diri, minta Tuhan Yesus ngapus semua penyalah kitai. Pagi lusa kitai ka nugau entang Allah di seruga. Gambar 22. Tuhan Yesus madah ke bisi dua jalai, suti jalai te lantang, suti jalai te sekut. Baru adai semua orang nganya jalai te lantang. Jalai tu nuju ke ukum dalam api te nadai tau padam, selalih idup enda. Enti bisi siku orang pechaya ke Tuhan Yesus ka nurut perintah Iya, alai iya orang iya berpindah ari jalai te lantang ke jalai te sekut. Jalai te sekut menuju ke idup entang Allah ke seruga. Kita ka pechaya ke Tuhan Yesus nadai? Enti kita ka pechaya ke Iya, betutuh beketu enggau Iya. Tuhan Yesus, aku ka ngaku diri bersalah. Aku tau bada Nuan mati entang kayu salib ka nanggung ukum semua penyalah aku. Aku ka minta Nuan ngampun semua penyalah aku. Membasuk ati aku ngayu ke aku tau nugau entang Tuhan Allah. Amin. Enti kita amat betutuh enggau ati pia enggau Tuhan Yesus, kitai nyadi anak Allah, Allah nyadi Apai kitai. Gambar 23. Enti kitai pechaya Tuhan Yesus mati ka nanggung ukum semua penyalah kitai, penyalah kitai diampun, ndisi agi dalam ati kitai. Enti ati kitai udah dibasuk Tuhan Allah, Tuhan Allah nyadi Apai kitai, kitai nyadi anak Iya. Allah kasih ke semua macham bansa orang nisi te nadai dikasih. Gambar tu madah ke Tuhan Yesus te tengah nyambut semua orang te pechaya ke Iya. Allah ka nuan enggau aku pechaya ke Tuhan Yesus pia menjadi anak Allah. Gambar 24. Dalam gambar tu kitai tau meda Tuhan Yesus tengan betutuh enggau siku guru agama. Nama guru iya Nikodimus. Tuhan Yesus madah iya, Anti kitai ka ke surga, semengat kitai kalah pindah baru. Roh Suci ga tetau mindah baru ke semengat kitai. Anti kitai mengaku semua penyalah kitai, pechaya ke Tuhan Yesus. Tetau ngapus semua penyalah kitai, Roh Suci ka mindah baru semengat kitai. Udah iya Nikodimus ngaku semua penyalah iya. Pia ga iya iya pechaya ke Yesus nganti tetau ngapus semua penyalah iya. Alai iya semengat iya dipindah baru ulih Roh Suci. Gambar 25. Belakai Tuhan Yesus mati entang kayu salib. Belakai iya pulai idup agi, iya bekalih ke serega. Udah iya keba murid Tuhan Yesus sembayang suti jalai. Baru Roh Suci turun nepan datau diri sida semua. Iya iya meri kuasa ke sida. Ayu ke sida tau ngereja ke utai ti disuruh Tuhan Yesus. Roh Suci ngesah semua orang ti pechaya ke Iya. Roh Suci ngesah kitai ngelala tutuh Tuhan Allah. Ngesah kitai ngereja utai te baik te gaga ke Tuhan Allah. Kita ke tau ke Roh Suci nurau dalam tubuh kita nadai? Tubuh kitai orang Keristin nyadi rumah Roh Suci. Gambar 26. Kita te empai pechaya ngusul Tuhan Yesus baka orang te nitih jalai petang. Mudah terap tingkap jatu tegali. Ulih nisi lampu, nisi te nyuruh jalai lawas. Iya baka orang te mulah penyalah. Nisi te madah nama te jai nama te baik. Anti kitai pechaya ke Tuhan Yesus, kitai baka orang te niti jalai lawas. Ulih Roh Suci te selalu entang kitai. Iya iya te ngesah kitai. Iya iya nyuruh jalai kitai lawas enggau tutuh Tuhan. Gambar 27. Orang Keristin kalah idup nurut ke Alkitab. Iya iya tutuh Tuhan. Tutuh Tuhan madah ke orang Keristin nadai tau berejinah besalah. Nadai tau bekelai bepadu bekuchuh betinju. Nadai tau menchuri ngami. Nadai tau bekumpang bepentik. Nadai tau nyembah antu. Gambar 28. Perindu Keristin kalah idup nurut ke tutuh Tuhan. Laki Keristin kalah kasih ke bini diri. Bini Keristin kalah bebasa enggau laki diri. Laki bini kalah awas enggau pangan. Keba nembiak sida kalah dinang buti. Sida kalah diajar jalai Tuhan Yesus. Gambar 29. Allah nyuruh orang Keristin kasih ke munsuh diri. Tuhan te ngesah kitai kasih ke munsuh diri. Dalam gambar A kitai tau meda dua iku orang te melia beremunsuh. Kemaya tu udah jadi menyadi. Dalam gambar B kitai tau meda siku orang tengan tama orang bansa bukai te munsuh iya. Orang Keristin kala awas enggau semua orang. Orang ti awas enggau iya, orang ti nadai awas enggau iya. Gambar 30. Dalam gambar tu bisi dua iku orang tengan manuk keba kumpang pentik keba jimat keba gendit. Orang Keristin kalah nyembah Allah enda. Nadai tau nyembah utai bukai. Tau minta sah Tuhan Allah uga enggau nama Tuhan Yesus. Kuasa Tuhan Isuh ngilah kuasa keba antu sitan, keba manah dukun, keba kumpang pentik. Gambar 31. Orang tu diimbai antu. Ulih kuasa antu iya, keba rantai tali udah diputus. Tuhan Yesus nyuruh antu pansut ke kilah ari orang iya. Antu pansut, lalu orang iya nadai diimbai antu agi. Antu iya kalah pansut ke kilah ari orang iya. Ulih kuasa Tuhan Yesus ngilah semua kuasa ke ba utai. Anang kita nyembah antu. Anti antu nguti kitai enggau nama Yesus minta sah Tuhan Allah. Gambar 32. Ambu Tuhan Yesus, semua orang Kristin idup nurut ke tutur iya. Tapi ati Iblis Sitan selalih ka nyuruh ngirup mabuk. Nyuruh nyabung main, nyuruh bekelai bepadu ringat, nyuruh besinah berangkat bekalih, nyuruh basa tipu kitai jai, nyuruh kitai lupa ke Tuhan. Orang Kristin dalam gambar tu enggai nurut ke Iblis. Iya iya ka patuh ke Tuhan Yesus. Tipa kita, kita ka patuh ke Tuhan Yesus nadai? Gambar 33. Melia orang bujang tu minta duit enggau apai iya. Udah diberi duit iya, iya iya merantau. Alai iya merantau, iya idup nunda ke kedeka diri. Ngabih ke duit nisi kawan agi baru ati iya nesal. Udah iya iya pulai enggau apai indai diri. Iya iya minta ampun apai indai. Apai ngampun iya ulih kasih. Anti orang Keristin mulah penyalah iya kalah nesal. Kalah ngaku penyalah diri enggau Tuhan. Minta ampun enggau Tuhan, Tuhan kasih ke iya. Iya ka ngampun penyalah iya, baka apai orang iya tadi ngampun anak diri. Gambar 34. Semua orang tau dikena pemedih. Anti nuan pedih beredua enggau Tuhan Yesus. Minta iya madu ke pemedih nuan. Anang minta tawar japa, anang belian betidu, anang beranchak belukar, anang bekumpang bepentik. Kuasa Tuhan Yesus ngilah semua kuasa utai. Gambar 35. Bangkai orang ti udah pechaya ke Tuhan Yesus dikubur, tapi semengat iya naik ke serega, ulih penyalah iya udah diapus enggau darah Yesus. Bangkai orang te nadai pechaya ke Tuhan Yesus dikubur uga, tapi semengat iya ke neraka diukum dalam api te nadai tau padam. Kini semengat kita anti kita mati, semua penyalah kita diapus empai, anti empai kita diukum ulih Tuhan. Gambar 36. Tutuh Tuhan madah ke semua orang Kristian nyadi tubuh Yesus. Semua orang Keristin bisi penau sama kediri. Keda tau ngelakun orang, keda tau ngajar. Keda tau madah, keda tau meri, keda tau mimpin. Kereja nadai sama, tapi semua pentin beka tubuh kitai. Kitai bisi mata, tapi mata nadai sama enggau pending. Pending nadai sama enggau mulut. Mulut endai sama enggau idung. Idung endai sama enggau tunjuk jari. Tunjuk jari endai sama enggau jari. Jari endai sama enggau kaki. Kaki endai sama enggau pa. Tapi semua penting, semua bisi kereja sama kediri. Mata perlu enggau malik, pending perlu enggau ninga, idung perlu enggau nyium, mulut perlu enggau betutur, jari perlu enggau nyapai, kaki perlu enggau bejalai, jadi semua penting. Anti suti pedih, sekayu tubuh pedih. Pia ga kitai, anti siku orang Keristin pedih, kitai semua kalah pedih. Anti siku gaga, kitai semua kalah gaga. Tuhan ka kitai awas enggau sama diri. Gambar 37. Tuhan Allah nyuruh semua orang Keristin kumpul. Kumpul senarai-narai sekali seminggu. Kitai kumpul sama-sama ka nyembah Tuhan. Kumpul sama-sama ka belajar tutur Tuhan. Kumpul sama-sama ka beredua bertutur enggau Tuhan. Kumpul sama-sama ka nyanyi. Iya te nyuruh kitai ka kumpul. Gambar 38. Kemaya tu Tuhan Yesus bisi di seruga. Pagi lusa Iya pesti datai agi kitu. Alai iya datai agi kitu, semua orang te pecaya ke iya ka debai ke surga. Tapi sida te nadai pecaya ke iya te dudi, ka diukum dalam api neraka. Enti Tuhan datai kemaya tu, udah siap kita betemu enggau iya empai? Ati empai kita tedudi. Gambar 39. Idup orang Keristin baka pun kayu te pebuah. Tuhan Yesus ka kitai bisi buah te baik. Arti iya, basa tipu kereja te baik. Basa tipu nadai tau jai. Kitai kelah bisi kasih enggau keba mensia. Ati kalah bujur baik enggau keba mensia. Ati kalah bisi pikir panjai, kalah sabar enggau keba mensia. Anti kitai pechaya ke Tuhan Yesus, basa tipu te jai kalah debuai, kalah dedudi. Kalah depindah enggau basa tipu te baik ulih kuasa Roh Suci. Gambar 40. Anti kita udah pechaya ke Tuhan Yesus, udah minta darah Iya ngapus semua penyalah kita, anang malu madah kaban belayan diri. Madah ke penyalah diri udah diapus ulih Tuhan. Madah ke ati diri asai baik nadai si pikir dua tiga. Nadai agi takut ke keba antu utai. Madah ke diri tau bada Tuhan bisi alai di surga ke semua orang te pecaya ke Iya. Tapi orang te nadai pecaya ke Iya ka diukum enggau api. Madah ke Tuhan Yesus ngai siku orang diukum enggau api. Iya te nyuruh perlu kitai madah keba jalai Tuhan enggau keba mensia. Kita ka madah ke jalai Tuhan enggau keba mensia nadai? Jalai Tuhan te paling baik. Siapa yang ada di dalam Kristus? Siapa yang ada di dalam Kristus? Siapa yang ada di dalam Kristus? Dia ada ciptaan baru. Sesungguhnya yang baru sudah datang. Sesungguhnya yang baru sudah datang. Sesungguhnya yang baru sudah datang. Yang lama sudah berlalu. Siapa yang ada di dalam Kristus? Siapa yang ada di dalam Kristus? Siapa yang ada di dalam Kristus? Ia adalah ciptaan baru. Sesungguhnya yang baru sudah datang. Sesungguhnya yang baru sudah datang. Sesungguhnya yang baru sudah datang. Yang lama sudah berlalu. Kalau ada seorang yang menderita, kalau ada seorang yang menderita, kalau ada seorang yang menderita, baiklah ia.